Aku cantik gak sih, Mas? Cantik. Makasih ya, Mas. Makasih, Mas. Mas, boleh minta tolong nggak, Mas? Ya, saya mau nanya, Mas. Saya cantik nggak, Mas? Oh gitu, Mas. Ada nomor telepon nggak, Mas? 0819 2008 2008 1158. 1158. Makasih banyak ya, Mas. Astagfirullah. Kenapa, Mas? Kenapa, Mas? Kenapa, Mas?